Vamos a empezar por relajar toda la musculatura de la cara de manera suave. Para eso haremos gestos como si fueran bostezos en la que movilizaremos toda la musculatura, ¿de acuerdo? Será así. Para el músculo temporal haremos unas fricciones en esta zona y puede que esté bastante sensible debido a que esta musculatura se acaba cansando. Luego descenderemos por todo el masetero que viene de aquí a aquí. Podemos hacerlo así, con la boca un poquito abierta, o en esta posición ir abriendo la boca. Y acabaremos con el suelo de la boca. Para eso usaremos los pulgares. Y para estirarlo haremos así. Nos pondremos la mano en la base del esternón, pegaremos la lengua al paladar y llevaremos la cabeza hacia arriba y hacia atrás. Ahí. Una vez hecho esto, vamos a pasar a ejercicios de movilidad. El primero que vamos a hacer es la protracción, que es adelantar, si esto es la boca, adelantar la mandíbula, así. Y lo haremos durante 30 segundos. Después haremos una diducción con protracción, es decir, adelanto y luego hago así muy despacio. Para estirar a toda esta musculatura, ¿vale? ¿De acuerdo? Aquí tenemos al pterigoideo, que nos tensa el menisco, que nos lo recentra en su sitio, ¿vale? Después vamos a hacer aperturas contra resistencia. Me voy a poner la mano en la mandíbula y voy a empujar con mi boca para intentar abrir. Eso va a estimular a estos músculos que abren y van a relajar a los que cierran. Y lo mismo lo vamos a hacer en movimiento lateral. Vamos a ponernos la mano en el lateral y empujaremos para allá. Y lo mismo para el lado contrario. Una vez hecho esto, vamos a hacer una apertura completa de la boca. Como si fuese un bostezo. Y después, para relajar la musculatura de la lengua, vamos a sacar la lengua lo más adelante que podamos. Espero que con estos ejercicios os podamos ayudar a que mantengáis el bruxismo a raya en casa. Muchas gracias.